Nurse. Wi. Nurse. Wi. Nurse. Me koze matlo, ki ou le? Non, mo pe dir ou zordi enn zour spesial zordi. Ayo, wi, vremem, gramersi fer mwa mazinn sa. Sawandi! Pe donn poutou gratis dan bazar Port Louis zordi, nou ale. Ou le enn dokter? Ah non, pa manz sa ou. Non, mo ti pe dir ou mo dernie zour zordi. Orevwar. Cette émission vous est présentée par Jubilee Allianz. Wi, rantre. Bonzour, dokter. Ayo, bonzour, mersi ou vinn get mwa. Ou kone ou tousel inn vinn get mwa la, la ners Koulwant. Be wi, ofet, mo seve pe fer mal. Mo pe bizin preskripsion, akoz sa mo vinn get ou. Ziska ou vinn dir mwa orevwar, mwa, ebe, trape, trape. Trwa Panadol, trwa fwa par zour, apre met delwil meti bien dan ou latet koumsa, ou mase, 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 mase. Korek? Hein, ale, ale, ale. Mersi, dokter. Wi, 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 wi. Mersi. Ah, bonzour, dokter, trap tou, wi. Ayo, mersi ou vinn get mwa. Wi, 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 ale, ferme la, ferme, ferme, ferme. Ale, dir mwa, ou'nn al Legan? Mo bizin Legan pou trap mo kado? Ki ou pe koze? Ofet, mo ena enn pasian dan blok operatwar. Bann la inn servi tou mo Legan pou fer balon pou mo laniverser. Ha, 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 ha. Ofet, mo nepli ena. Ou kapav donn mwa? Wi, be trape, be. Ou kapav pran bwat la net parski mo pa pou servi, mo pe ale. Kifer? Non, be, ofet, mo... Atann enn kou. Wi. Ofet, mo fek rapel, mo pa interese avek ou zistwar. Ale, orevwar. Mari sa, kan dokter Karipoulet ti ale, ti fer enn bel sak gad, ti fer bal dan mess room, apre ti met sato gonflab deor dan parking, apre ti fer griyad, tousala. Bon, mo pe ale, mersi pa pe gagne nanye. Kifer pe moutchou-moutchou koumsa, dokter? Aret grogne, fer vinn vie vit sa. Anmemtan, ou pa tro zenn, hein? Ners, ou'nn bliye mwa, ners. Mo pe ale, mo pe kit travay, mo pe ale. Me ou pa'nn dir mwa nanye, zordi mo dernie zour. Ah, bon debara. Pardon? Non, non, manti, mo ti pe dir, trape gato pou ou la, trape, manze. Oh, yo, mersi, ners, ou'nn amenn gato pou mwa, ki ou pa'nn bliye mwa. Ners! Wi? Ki ena dan sa gato la? Alor, ena lafarinn, dizef, lapoud koko, lesans lavani, inpe diber. Bon, ners, ki koko, ners! Alo? Wi. Wi, ki'nn arive? Oh, sa dokter ki'nn mor la inn releve. Oh, be, mo pli bizin vinn ranplase alor. Oh, setadir mo pa pe ale. Oh, ok. Mersi. Non, non, mo anfle la, mo alerzik. Ale, ale, mersi, bye. Trwa, de, enn. Orevwar, dokter! Non, me mo nepli pe ale, ofet. Kete? Ou deza pans pou pran enn lasirans sante kot Jubilee Allianz? Ebe, si mo pa malad, ki lasirans sante mo bizin? Me parski avek lasirans sante kot Jubilee Allianz, ou gagn kouvertir ospitalizasion ziska 1 milion roupi e kouvertir katastrof ziska 5 milion roupi. Enn servis medsin a domisil san okenn exes pou peye, ranboursman dan enn dele 10 working days, enn plan Parent Cover ki ofer enn kouvertir dasirans a bann paran bann asire ziska laz 95 an, ek enn ta lezot zafer ankor. Alor, pran enn lasirans sante kot Jubilee Allianz pou ou trankilite ek proteksion ou fami.